صالحا وإلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والصحابة صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين ثم إلى رحمة الأنبياء رباني سيد الشيخ محمد التجاري والطلاب والنور وأزواجه وذريته وخلفائه ومقدمه وأصحابه وأحبابه من الرجال والنور أجمعين وسبحان سجل سبحان الحسنة البدر وسبحان الحمد لله والباب وسبحان سجل محمد سبحان الحسنة وسبحان سجل الله بسبب وسبحان سجل الأسماء والأولاد بسبب أجل الرب سبحانه بسبب سجل أساس سجل الفيت وسبحان سجل الجنة والإخوة والنعمة في العالم تنفذ وسبحان سيدنا محمد بن عبد الله البدري وسبحان سيدنا أبي سيدنا الملك الحسن وسبحان سيدنا القسام وسبحان سيدنا الشيخ وسبحان سيدنا الشيخ عبد الرحمن وسبحان سيدنا إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وأمهاتنا وخالاتنا ومشايخنا وإلى جميع معلمينا وأساتذتنا سبحان الله جماعة مسجد الحرم سبحان الله جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين ومشايخ رضي الله عنها في برها وبحرها والفاتحة لنا ولكم بقضاء حاجاتنا ونياتنا ومقاصدنا وما في ضميرنا عاجلا غير أجل ببركة عنكم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وهو إلى الله إن الله بشير بالعباد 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 وهو
إن الله بشير بالعباد فوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد فوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعباد اللهم إني أستغفرك لما تبدي كلمة الصحف فيه وأستغفرك لما وعدتك به من سنة وعدتك فيه وأستغفرك لما عرضت به وجهك وغلبت به ما ليس لك وأستغفرك للنعم التي أنعمت بها علي فقضيت بها على عرشك وأستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم لكل ذنب أذنبته ولكل معصية أذنبتها ولكل ذنب أحاط به علم الله أستغفر الله إنه كان غفارا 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 أستغفر الله إنه
رقيب يا شهيد يا أحد يا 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 حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا غني يا مغني يا كافي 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 يا كافي برحمتك بكل الدنيا والآخرة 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 يا ودود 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 يا ودود
ويا مقيم الأحرار ويا مبتدئا بالنصر
ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رحمتي أسألك أن تسلم بفضل بما الدنيا ولا بعذاب النار يا أكبر جميل فستر جميل ولم تعجب بالجريرة ولم تكسر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمة ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصف ويا عظيم المن ويا مقبل الأزهار ويا مقتدي واستقامها يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رحمتي أسألك أن تسوي من قلبي ببليت الجمال بعذاب النار سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بما عليه وعدد عليه وجهة ما عليه اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا قياسي عند كل قربة ومجيبي عند كل دعوة ومعادي عند كل شدة ويا رجائي حين تنقضي كليلتي يا قياسي عند كل قربة ومجيبي عند كل نعوة ومعادي عند كل شدة ويا رجائي حين تنقضي كليلتي يا قياسي عند كل قربة
ومجيبي عند كل دعوة ومعافي عند كل شدة ويا رجائي حين تنقضي مهلتي. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإنكم إلى وحده لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده ولا يؤوده ولا يؤوده ولا يؤوده ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'ul 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Tauhid masih menjelaskan tentang Aqaid 50 halaman 4
kaifal i'tiqadu bil wujudi lillahi ta'ala. Menjelaskan tentang aqaid yang 50 atau sifat-sifat yang Allah yang wajib diketahui. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ada pertanyaan, kaifal i'tiqadu bil wujudi lillahi ta'ala. Kaifah bagaimana al-i'tiqadu bil wujudi lillahi ta'ala, bagaimana meyakini dengan adanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi jawabannya huwa an-na'taqid anna Allah ta'ala mawjud. Hendaknya kami meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala mawjud, itu memiliki sifat wujud atau ada. Wa anna wujudahu, dan bahwasanya adanya Allah itu bidzatihi, dengan zatnya Allah, laisa biwasitati syai'in, tanpa adanya perantara suatu apapun. Jadi adanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu bidzatihi, dengan zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Laisa biwasitati syai'in, tidak ada suatu perantara apapun. Wa anna wujudahu, dan bahwasanya adanya Allah Subhanahu wa ta'ala wajibun, harus, la yumkinu, tidak ada, tidak mungkin, la yumkinu, tidak mungkin, ayyal haqahu, ada, tidak ada kemungkinan akan berakhirnya Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada, tidak ada. Jadi tidak ada keyakinan atau tidak ada keyakinan bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu berakhir. Jadi Allah itu tetap ada. Nanti dijawab di belakangnya di sifat berikutnya, bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu kekal. Jadi tidak ada awalnya dan juga tidak ada akhirnya. Jadi kalau seandainya ada pertanyaan bagaimana cara meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada, anna wujudahu bidzatihi laisa biwasitati, an-na'taqid anna Allah ta'ala mawjud, bahwasanya kita harus yakin Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada, dan adanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu dengan zatnya yang tidak ada perantara apapun, tidak seperti makhluknya. Kalau makhluknya terciptanya manusia awalnya diciptakan oleh Allah dengan perantara tanah, sehingga bentuk Nabi Adam. Terus setelah berikutnya terciptanya manusia itu melalui hubungan setelur sama sperma. Itu perantaranya kalau makhluknya. Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ada perantara. Dan adanya Allah Subhanahu wa ta'ala itu wajibun harus. Tidak ada kemungkinan akan berakhirnya atau akan ketidakadaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu
yang pertama. Terus ada pertanyaan berikutnya, kaifal iqatu bil kitabi lillahi subhanahu wa ta'ala. Bagaimana cara meyakini bil kitabi lillahi subhanahu wa ta'ala dengan sifat kitabnya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitab itu terdahulu. Itu jawabannya huwa bahwasanya kitabnya Allah subhanahu wa ta'ala anak-anak kita. Kami harus meyakini Allah qadimun bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala qadimun terdahulu. Nabi annahu mawjudun, yaitu bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala itu mawjudun, ada qabla kulli syai'in, sebelum segala sesuatu. Mawjudun qabla kulli syai'in, adanya Allah subhanahu wa ta'ala itu sebelum adanya segala sesuatu. Wa annahu, dan bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala lam yakun maktuman, tidak mungkin tidak adanya, baik itu fi waqtin minal awqati, di dalam waktu minal awqati, dari beberapa waktu. Jadi dalam artian bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala itu terdahulu dan ada di setiap saat. Kalau misalnya kita ya sekarang ada di Bekasi, begitu pindah ke Surabaya sudah tidak ada di Bekasi, adanya di Surabaya. Tapi Allah tidak seperti itu, karena nanti Allah itu mukhalafah bil hawadits, berbeda dengan makhluk. Terus karena wujudahu, dan bahwasanya adanya Allah laisa lahu awwal, tidak ada baginya awalan. Jadi adanya Allah subhanahu wa ta'ala itu tidak ada permulaannya. Qadimun terdahulu. Terus selanjutnya kaifal iqatu bil baqa'i lillahi subhanahu wa ta'ala, bagaimana cara meyakini sifat baqa'nya Allah subhanahu wa ta'ala, sifat kekalnya Allah subhanahu wa ta'ala, wujud tidak baqa'. Huwa sifat baqa'nya Allah subhanahu wa ta'ala an-na'taqid, bahwasanya kami harus meyakini Allah subhanahu wa ta'ala, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala baqi, memiliki sifat baqa', kekal. Wa anna baqa'ahu, dan bahwasanya kekalnya Allah subhanahu wa ta'ala laisa lahu nihayatun, laisa tidak ada lahu bagi Allah nihayatun, batasan. Jadi tidak ada batasan-batasannya, tidak ada awalan, tidak ada akhiran. Kalau makhluknya yang awalnya tidak ada dan akhirnya nantinya finishnya dikembalikan juga tidak ada lagi, hidup mati, itu makhluknya. Tapi kalau Allah subhanahu wa ta'ala tidak ada awalan dan juga tidak ada batasnya. Wa annahu, dan bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala la yazulu aslan, tidak ada batasan aslan secara pasti tidak ada batasan. Wala yalhaquhul adab,
dan tidak berakhir dengan ketidakadaan fi waqtin minal awqati, di dalam waktu minal awqati, dari setiap waktu. Jadi setiap saat itu Allah itu ada, tapi bukan jangan memahami bahwasanya Allah itu ada di mana-mana. Allah itu satu, setiap saat ada. Karena sesuatu yang tidak ada keserupaan, sesuatu yang tidak ada keserupaan itu tidak bisa diceritakan. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di saat melaksanakan Isra Mi'raj dan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, begitu turun setelah melaksanakan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu tidak bisa menceritakan wujudnya Allah. Karena apa? Karena tidak ada yang serupa, makanya tidak bisa diceritakan. Makhluknya Allah juga yang tidak ada bandingannya itu tidak bisa diceritakan, apalagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti contoh, maaf ya, nikmatnya keluarnya sperma, apakah bisa diceritakan? Tidak bisa diceritakan. Nikmatnya sudah ada karena tidak ada bandingannya. Ya paling ya coba aja kan juga ngerasain. Ini sesuatu yang tidak ada bandingannya, tidak bisa diceritakan. Cara mengenalnya seperti apa? Ya ini harus memahami sifat-sifatnya Allah. Yang pertama, kita harus meyakini bahwasanya Allah itu ada. Adanya seperti apa? Adanya Allah itu biradihi, dengan zatnya. Laisa biwaswasi syai'in, tidak ada perantara sesuatu pun akan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak ada kemungkinan ketidakadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama, wujud. Terus kita bahwasanya Allah itu memiliki sifat tidak terdahulu. Kita harus meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu terdahulu. Adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sebelum segala sesuatu, sebelum segala sesuatu yang ada. Dan adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu laisa lahu awwalun, tidak ada permulaannya, tidak ada awalannya. Terus sifat yang ketiga itu babak. Bagaimana cara meyakini dengan sifat babaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan kekekalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu memiliki sifat babak. Wa anna baqa'ahu laisa lahu yaitu babaknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kekalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada batasan-batasannya, tidak ada limitnya seperti makhluknya.
Kalau makhluknya kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang hidup pasti akan mengalami suatu kematian. Bumi akan hancur, dunia akan hancur. Hanya Allah yang kekal. Terus yang keempat, kaifal i'tiqadu bi mukhalafatihi ta'ala lil hawadis. Bagaimana cara meyakini sifat mukhalafatihi ta'ala lil hawadis. Bagaimana cara meyakini akan sifat Allah yang keempat, yaitu mukhalafatihi lil hawadis, berbeda dengan makhluknya. Ail mahluqati artinya lil hawadis itu sesuatu yang baru. Makhluknya Allah itu sesuatu yang baru. Namanya kebilangnya itu hawadis, sesuatu yang baru. Selain Allah itu hawadis, ya termasuk surga, neraka, itu makhluk. Makhluknya Allah, ciptaannya Allah, malaikat, jin, manusia, dunia beserta isinya, itu semua makhluk. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mukhalafat lil hawadis, berbeda dengan makhluknya. Cara meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sifat mukhalafat lil hawadisnya itu bahwasanya la yusabihu syai'un, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak serupa dengan sesuatu apapun, baik itu fi dzatihi, di dalam zatnya, wala fi sifatihi, maupun di dalam sifatnya, wala fi af'alihi, dan juga di dalam pekerjaannya. Jadi Allah tidak serupa dengan makhluknya. Mukhalafatu bil hawadis, baik itu dalam zatnya, baik itu dalam sifatnya, baik itu dalam pekerjaannya, dalam kekuasaannya. Zatnya, bentuknya Allah tidak serupa dengan makhluknya, makanya tidak bisa dibayangkan, karena tidak ada yang serupa. Kalaupun seandainya misalnya ada anak-anak, kayaknya Allah ini menggambarkan sendiri, wah itu bukan, nggak seperti itu, tidak bisa digambarkan. Karena yang menggambarkan itu ya makhluknya Allah. Sedangkan Allah mukhalafat lil hawadis, berbeda dengan makhluknya. Kita bekerja pakai tangan, kita mendengar pakai kuping, kita makan pakai mulut. Kalau makhluknya, dan Allah berbeda dengan itu semua. Terus kaifal i'tiqadu bi mukhalafati dzatihi subhanahu lil hawadis. Bagaimana meyakini bi mukhalafati dzatihi, berbeda zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala lil hawadis, terhadap sesuatu yang baru, terhadap makhluknya. Bahwasanya meyakini dengan mukhalafati dzatihi, perbedaan zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala lil hawadis terhadap makhluknya itu, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yusabihu syai'an, tidak serupa dengan sesuatu,
minal makhluqati dari makhluk-makhluknya biwajhi minal wujuhi dari sudut pandang manapun biwajhi dari sudut minal wujuhi dari arah-arahnya. Jadi dari sisi manapun juga tidak ada keserupaan terhadap makhluknya. Cahaya masih makhluknya Allah. Cahaya itu nur itu cahaya itu makhluknya Allah. Ciptaan Allah. Fakulu makaro, maka segala sesuatu apapun fakulu makaro yang tercipta ayat itu dibagikan dalam bayangan-bayangan semu atau hayalan-hayalan bayangan-bayangan semu tentang Allah. Fakulu laisa kadzalika, maka Allah itu laisa kadzalika, bukan seperti itu, tidak seperti itu. Karena apa? Laisa kamitslihi syai'un, tidak ada kamitslihi yang serupa dengan Allah syai'un, sesuatu apapun. Jadi tidak bisa membayang-bayangkan Allah. Insya Allah mudah-mudahan kita diakhiri oleh Allah dalam keadaan husnul khotimah, sehingga kita dapat berjumpa dengan Allah nanti di akhirat. Ini adalah suatu kenikmatan yang paling luar biasa ketika hambanya berjumpa dengan Sang Khalik, Sang Penciptanya. Sudah rasa sudah ceritanya nikmat, begitu berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala langsung saking nikmatnya berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Mudah-mudahan nanti pertemuan berikutnya kita membahas akan sifat mukhalafatul bi sifatil hawadits. Jadi nanti di pertemuan berikutnya kita tauhid ini masih menjelaskan tentang mukhalafatul hawadits, tapi di sini sifatnya, antara bedanya sifatnya Allah dengan makhluknya. Mudah-mudahan sedikit bisa bermanfaat, bisa menambah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan mengenal sifat-sifatnya Allah, insya Allah keyakinan kita dalam hati akan bertambah, Makanya kenapa saya selalu mengingatkan ketika kita berzikir, mulut kita wirid, hati kita berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Gimana cara mengingatnya? Letakkan asma Allah dalam hati kita. Kalau bisa setiap saat, setiap gerak diri kita, jadikan itu adalah suatu zikir, bukan wirid ya. Jadi kalau wirid itu terkadang tak sinkron sama hati. Jadi wirid itu melafalkan, mulut melafalkan, tapi hatinya kemana-mana. Jadi wirid itu melafalkan dengan